ingat tak bila kita makan dan minum kita kena buat apa? Jangan lupa untuk membaca doa. Apakah doa-doanya? Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Nawana ta'allum wa ta'lim wa tadhakkur wa tadhkir wa nafa' wal intifa' wal ifadah wal istifadah wal hathu wa tamassuk bi kitabillah wa sunnati Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa du'a lil huda dalalan khair du'a billahi ta'ala wa qurbihi wa radati wa ta'abi subhanahu wa ta'ala. Rabbi shrah li sadri wa yassir amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'd. Tazkirah asar kita pada hari ini kita akan membincangkan berkenaan dengan membaca bismillah ketika makan dan minum. Ini adalah satu perkara yang sangat penting dan walaupun ia sangat mudah untuk kita lakukan pada setiap hari, tetapi ia juga adalah perkara yang sangat penting untuk kita lakukan, dan ini adalah menunjukkan kita adab-adab kita sebagai seorang yang beragama Islam untuk melakukannya. Bismillahirrahmanirrahim. Radhiyallahu ankum, kami meriwayatkan daripada Sayyidina Umar bin Abu Salamah radhiyallahu anhu, dia berkata, telah bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, samillahi wa kul biyaminik. Artinya, sebutlah nama Allah, yakni baca bismillah, dan makan dengan tangan kananmu. Riwayat Imam Bukhari dan Muslim. Kami meriwayatkan daripada Siti Aisyah radhiyallahu anha, dia telah berkata, telah bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, idza akala ahadukum falyadhkur ismallahi ta'ala fi awwalihi fa in nasiya an yadhkura ismallahi ta'ala fi awwalihi falyaqul bismillahi awwaluhu wa akhiruh. Artinya, apabila seseorang dari kamu mahu makan, hendaklah dia menyebut nama Allah pada awalnya. Jika dia terlupa menyebut nama Allah pada awalnya, hendaklah dia menyebut bismillah pada awalnya dan akhirnya. Riwayat Abu Daud dan Tirmizi. Di sini kita lihat satu perkara yang kita lakukan setiap hari, yang mesti kita lakukannya, iaitu kita makan dan kita minum. Jadi kita manusia kan, kita mesti kena makan dan kena minum. Kita tak boleh kita tak makan dan tak minum sama sekali. Maka pada perbuatan kita itu ada adab yang patut kita lakukan ketika kita makan dan ketika minum, iaitu kita membaca doa, membaca basmalah sebelum kita makan dan kita minum. Ini adalah satu perkara yang sangat mudah untuk kita lakukan. Tetapi, adakah sekarang ini kita tetap melakukannya? Adakah kita juga mengajarkan kepada anak-anak kita, kawan-kawan kita, kita ingatkan saudara mara kita untuk membaca bismillah sebelum mereka makan dan minum? Ini adalah adab yang paling penting untuk kita makan dan juga minum. Dan juga adab yang disebutkan oleh junjungan besar kita baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iaitu makan dengan tangan kanan. Makan dan minum dengan tangan kanan itu juga adalah perkara yang harus kita jaga adabnya. Kerana apa? Kerana di zaman sekarang ini kita jangan mudah untuk kita ambil sikap sambil lewa untuk kita makan dan minum menggunakan apa jua tangan, baik tangan kanan maupun tangan kiri. Jadi kita nak kena pastikan kita ikut betul-betul adab makan dan minum dengan membaca bismillahirrahmanirrahim sebelum kita makan dan minum, dan juga menggunakan tangan kanan. Jadi apa jua makanan yang kita ambil, baik berat atau ringan, besar maupun kecil, banyak maupun sedikit, kita mulakan dengan bismillah dan kita gunakan tangan kanan kita. Kita makan nasi ke, kita makan roti ke dengan lauk-lauknya, kita makan gula-gula pun walaupun kecil, kita makan coklat, kita minum air walaupun sedikit. Kita lakukan semuanya itu dengan membaca bismillahirrahmanirrahim dan menggunakan tangan kanan kita untuk makan dan juga minum. Ini adalah di antara adab-adab yang kita patut lakukan. Saya teringat sewaktu ketika dahulu di antara guru-guru kami yang mengajar kita tentang agama Islam, saya melihat bahawasanya dia ketika dia makan, kita biasanya makan kat bawah kan, makan dalam dulang beramai-ramai, dia makan kat bawah. Bila kita makan, biasanya kita makan nasi contohnya, kerana nasi itu terjatuh di luar dulang tu. Kadang-kadang tu kita pungut dan kita masukkan dalam mulut kita.
Tapi saya tak perasan ketika kalau saya lakukan sebegitu, saya akan gunakan tangan kiri saya untuk pungut dan makan. Tapi satu hari itu saya nampak guru saya bila dia makan tangan kanan. Kemudian bila dia ada nasi yang keluar, yang jatuh keluar daripada dulang, dia akan angkat, kemudian dia akan letakkan di tangan kanannya, baru dia masukkan dalam mulutnya. Sampai begitu sekali dia menjaga adab dalam makanan dan minumannya menggunakan tangan kanannya. Walaupun sebutir nasi yang jatuh, tapi tetap diangkat dan diletakkan di tangan kanannya dahulu, baru dimasukkan dalam mulutnya. Itulah bagaimana kita lihat guru-guru kita menitik beratkan adab-adab. Walaupun ianya mudah, tetapi menitik beratkan adab itu sampai ianya tidak dilakukan dengan cara yang tidak disukai oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Yang terakhir kita baca tadi tentang hadis berkenaan dengan doa makan, iaitu kita membaca Bismillahirrahmanirrahim. Jika kita terlupa nak baca Bismillahirrahmanirrahim, kadang-kadang ni kita manusia, tak mengapa kita terlupa. Nabi ajar kita bahawasanya jika kita terlupa untuk membaca Bismillahirrahmanirrahim pada awal kita nak makan dan minum, di pertengahannya kalau kita teringat, kita baca doa ni yang diajar oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, iaitu doa apa doanya? Iaitu doanya bismillahi awwalahu wa akhirahu. Sekali lagi, bismillahi awwalahu wa akhirahu. Ini kita baca doa ni ketika kita lupa untuk membaca Bismillahirrahmanirrahim di awal ketika kita hendak makan dan juga minum. Kita berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala, moga-moga Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kita kecekalan dan ketabahan hati untuk mengamalkan setiap perkara-perkara sunnah dan adab-adab yang diajarkan oleh kita, oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam kehidupan kita seharian. Moga-moga Allah SWT mengangkatkan darjat kita dan menjadikan kita bersama-sama golongan-golongan orang yang saleh dan selalu berada dekat di sisi Allah Subhanahu Wa Taala dan junjungan besar kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. InsyaAllah kita bertemu di tazkirah asar yang lain. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.